Ушы көндерде Күгәрсен районының Бикбулат ауылында айык ауыл бәйгеһе сиктерендә уктан ату буенса район ара турнир узгарылды. Үсеп килгән буында халкыбыз тарихына кызыксыну уяту, айык тормыш рәвешен пропагандалау максатында узгарылган мәртәбәле сарала Йенсура, Көйөргәзе, Федоровка, Аургазы һәм Күгәрсен районы уксылары катнашты. Әйтергә кәрәк, ярышка күптәр гаиләләре менән килгәндәр. Атайдар, әсәйҙәр һәм балалар бер-бер артлы алмашлап сәптәргә уктары сырдылар. Хәйрле көн, хөрмәтле бүгенге безнең сарала турнирда Мәргән уксы дигәндә ярыш катнашучыларга чын күңелдән котлайбыз. Һәргә беренчедән рәхмәт сүзләре yetkерәбез. Алып тирәләрдән килгән, Аургазы районы килгән битен беренче килеп битте, алыптан килеп битендә. Һәз беләһез битендә без республиканский конкурс «Трезвое село» выступать әбетне айык авыл финалга сыктык. Менә безнең бөтә саралар шуга арнап матур саралар үткәрәбез. Менә иң беренче мөһим бүген тоже менә безнең шу турнир, потому что балаларга безнең пример должен быть битендә элек менә ата-бабайлар безнең ниндәй корал менән ярышкандар, нидә һунарга йөргәннәр битендә ул. Шуга бөтәһенә лә уңыштар теләйм. Безгә матур итеп менә бүген ярышып кайтырга. Кешеләрнең күңелендә батырлык, кыюлык, таҫыллык кеүек күркәм сифаттар уяткан, башҡорт халҡының тарихына, мәҙәниәтенә ҡыҙыҡһыныу тәрбиәләгән был спорт төрө һуңғы йылдарҙа киң танылыу яулай бара. Бикбулат ауылында уҙғарылған ҡыҙыҡлы ярыш ошоға асыҡ дәлил булып тора тиһәк хата булмаҫ. Был сараның тағы бер файҙалы яғын билдәләп үтер кәрәк. Мәҫәлән, Федоровка районы Батыр ауылынан килеүсе иң оло уҡсы Мидхәт Багаев Бикбулаттарҙан айыҡ ауыл бәйгеһендә ҡатнашыу серҙәрен өйрәнеп ҡайтырға теләй. Беҙгә бына был бүгенге бәйгене ойоштороусы Ленар Хостының саҡырыуын алғас та беҙ дәртләнеп килергә булып киттек инде. Беренсенән бигерәк тә беҙҙе ҡыҙыҡһындыра айыҡ ауыл конкурсының нисек ойошторолоуы. Киләсәккә уй-ниәттәребеҙ бар инде. Шулай уҡ айыҡ ауыл бәйгеһендә ҡатнашырға. Икенсенән инде бына был уҡсылар бәйгеһенә беҙ күптән көтә инек. Үҙебеҙҙең райондан ситкә сығырға. Район эсендә беҙ ярышта үткәреп торабыҙ. Беҙ бик шатбыҙ. Ихлас ҡаршы алдылар. Рәхмәт ойоштороусыларға. Сәмле ярыш дуҫтарса шарттарҙа үтһен. Уҡ үҙе яһап атырға өйрәнгәс тә бөтә ауыл балалары кеүек мин дә шул бәләкәйҙән шөғөлләндем бының белән. Инде бына был Юлай Ғәлиуллин туғандың Мәргән уҡсы түңәрәге тураһында социаль сеттәрҙәрен уҡып күреп, өйрәнеп, башлап киттек инде. Шулай итеп, әлеге көндә командабыҙ бар. 3 кеше алып килдек Батыр ауылынан һәм беҙҙең райондан тағы ла Федоровка районынан, Юлдаш ауылынан 3 кеше ҡатнашабыҙ, еңербеҙ дип, яғни ышанысыбыҙ бар инде. Күрше Көйөргәҙе районының Батырҙар төйәге Кинйәбыҙ ауылы шулай уҡ айыҡ ауыл бәйгеһендә ҡатнаша. Ошо ауылдан килеүсе Рахманғоловтар ғаиләһе Бикбулаттар менән тәжрибә уртаҡлашып, аралашып, бер-береһен ҡунаҡҡа саҡырышты. Айыҡ ауыл конкурсына үткәргән финалға бик молодцы Бикбулат ауылдары. Бер килдек Көйөргәҙе районынан, Кинйәбыҙ ауылынан. Кинйәбыҙ ауылын бөтәһе лә беләләр инде ул. Кинйә Арслановтың ауылы бит инде. Беҙҙең ауылдан сыҡҡан Өс Советтар союзы геройы Кинйәбыҙ ауылы. Беҙҙең ауылда быйыл үтте финалға, республикаға. Бит инде беҙҙә уйлайбыҙ, үҙебеҙҙә шундай ярышлар үткән, әле лә бара инде мероприятиелар беҙҙә бит инде күп мероприятиелар. И шул үҙебеҙҙең районда беҙҙең маҡсат ниндәй? Үҙебеҙҙең районда уҡтан атыу буйынса тәғәзергә. Тәжрибә алырға килдек беҙ бында. Тәжрибә алырға килдек. Улар маҡ ярыштарҙа ҡатнашырға, йөрөргә, менә улыбыҙҙы өйрәтергә тип килдек инде. Біз шөберіне башланыҡ инде. Үткән йылдың көҙө. Ярышларға йөрөбөҙ, опыт алырға инде. Ғаилә менән түгел, был ирем тәүҙә йөрөнөш. Беҙҙең бына улымдан быйыл эйәртә инде. Ғаилә менән килергә булдыҡ. Йылап ҡына. Алда берсә, үҙебеҙҙең районда шул уҡтан атыу ниҙе тегеҙ бирһәк, и Кинйә Арслановтың исеменә арнап беҙҙә үҙебеҙҙең ауылда уйлайбыҙ үткәрергә ярыш йылына бер тапҡыр.
Тағы бер ут күршебез Еянсура районы Яңы Юл авылынан килеүсе Нигъмәтуллиндар гаиләһе башлыгы Иҙел агай ук буйынса түңәрәк етәкләй. Ук ату буйынса әүҙем ҡатнашырға тырышабыҙ. Мин инде үҙемдең улымды алып килдем, ҡатынымды алып килдем. Беҙ ғаилә нейендә, ғаилә кимәлендә ҡатнашабыҙ инде. Тағы бер ауылда, Муйнаҡ тигән ауылда тағы бер ағай ҡатнаша башланы. Инде һәм мин уйлайым, ошо Айыҡ ауыл нейендә халыҡ күреп, әүҙем башҡорт төрлө ниләрен, ғөрөф-ғәҙәттәрен тергеҙер һәм уҡ атыуҙа ҡатнашып, ошо башҡорт халҡының элек беҙҙең ата-бабалар нисек данын күтәргән, шул рәүешле күтәрер тип ышанам инде. Сөнки хәҙерге көндә ул теге бик проблематичный маузу тип әйтәйек, айыҡ кешеләргә ҡарап, бүтәндәр үҙҙәренең бәлки тормошта йәшәйешен үҙгәртеп ышанабыҙ. Турнир һөҙөмтәләре буйынса иң оста мәргән уҡсылар Ауырғазы районы Талбаза ауылынан килеүсе Ғайсендар ғаиләһе. Фәһим менән Айгөл үҙ категорияларында беренсе булдылар. Шулай уҡ уларҙың Батырхан улдары үҙ йәштәштәре араһында алтын медалға лайыҡ булды. Беҙ уҡҡа килгәндә, беҙ бала саҡтан атайныҡ бит инде. Бөтәбеҙҙе яраттыҡ, ул беҙҙең ҡанда бар. Ишеттек тә уҡ атҡаннарын, ярышлар шундай бар икән. Беҙҙә иң беренсе минең малай башлап китте, уҡ ата башланы. Шуға теге йылда инде 9 декабрь Юлай Арафкатович Галиуллин килеп беҙҙә асып китте. Шунан балалар йөрөй башланылар. Шунан аңа ҡарап беҙ ҙә ата башланыҡ. Хатын бер аҙна ғына аталы. Мында әҙерләнде. Семейный тигәс теге, бергәләп. Үҙе бер ҡыҙыҡ соревнование бит инде, ярыш.